Ni wẹ iran re, iran wa ladian vbe nodẹ, iran na wa gbe oghian mwẹ gbegbegbe. Ọ khian te ẹmwẹ ọkpa, ọ wẹ irẹn gha dẹ egbe pẹm. Ọ wẹ imẹ gha dẹ egbe gu irẹn guan, ra ọdafẹn, ra ne ọ khian emwi uwọnmwẹ, ọ wẹ irẹn gha dẹ egbe pẹm. I na wa danmwehọ ẹre ne mẹ Esther wa gu guan na. A Esther ne ikhuo na mu ni vbe abọ la wẹ egbe. Iran wẹ I ka tie ẹbọ wẹ ne ọ i rhirhi ovbi Esther. Ẹdẹ nẹ na, I ra do sẹrriọ ẹbọ ni. I te wẹ ọmwa agbọn nọ, I na tie ẹbọ yọ. Wẹ kọmwakọmwa ne ọ dẹ egbe gu Esther guan nia vbe social media na, I na tie ẹbọ ni nọ khin. But ẹdẹ nẹ na nian, ẹ na i rhie ta egbe mwẹ ladian na ya gbalọ uhunmwu. Ẹbọ ni tie ni, ẹ i khian do sẹrriọ na. I gha sẹrriọ nẹ, I do mu isago gbe Esther kẹkẹ vbe gie owa ẹre. I do mu ẹbọ gbe kẹkẹ vbe gie owa ẹre. Cause I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo ruẹ. I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo ruẹ. A Esther, unu wẹ na ne ọ wa bigọ na wa ya gu mwẹ guan nodẹ. More than unu hours nọ khin, ne ọ ya rre live video, wa ya rrọọ kpẹ yan mwẹ. Ọ wẹ irẹn gha dẹ egbe họn. Emwi ne I rhie nuẹn rhie lẹ, do rhie ladian, because u ma na rhie ladian. Emwi ne imẹ rhie ne uwẹ, ne uwẹ rhie lẹ ne imẹ. Ẹmwẹ ne imẹ tama uwẹ, ne uwẹ rhie lẹ ne imẹ. Ne a na do miẹn wẹ na do a threaten imẹ vbe social media, wẹ imẹ gha dẹ egbe ru pẹm. I ghu gbele hia kua, Esther Talk Show ni vbe abọ la wẹ egbe. Esther vbe abọ, Esther wẹ ne ọ wia. Emwi ni, u do rhie ladian o. Ọ fo ne I gha na suẹ. Ọ fo ne I gha na suẹ. Because ne ọ miẹn vbe ọmwa guan, wẹ ọmwa agbọn nọ. Wa ghe ọmwẹmwẹ ọkpa ni tama rẹn, ne I ma ho ne ọmwa vbe họn. Ẹmwẹ rhọkpa i rrọọ ne I tama rẹn ye mwẹ. Do rhie ladian, kpẹ ne followers mwẹ kẹ, ẹ o, ẹ mu Esther ladian, ẹ mu Esther ladian. I vbe call ẹvbo owa, I wẹ Esther, emwi ne u ru na, I wa, ọ vbe rinmwian, I vbe werriẹ. Ẹ o, mẹ i call ọmwa rhọkpa. I call ọmwa rhọkpa vbe owa. Ọ wẹ imẹ a dẹgbe ladian, mẹ ne ọ dẹgbe gu irẹn guan, wẹ irẹn ya gbe RIP. Ẹ useless girl. Esther, u wa hoho a, ivabọ na la wẹ egbe. Ivabọ, ọ khian la wẹ egbe, ọ khian fi ẹkun lele uwẹ. Wa gu mwẹ gha ẹre. Wa gu mwẹ gha video na. Ne I vbe gha ẹre gie ne ọ dee va ẹwa. Ne I vbe abọ ta vbe abọ wiẹ la egbe ghe Esther Talk Show, ne ọ sun uwu, ne ogun gbe, ne ọ gbe o. Mẹ wẹ gha gu guan ne I vbe abọ ta vbe abọ wiẹ fi ẹkun lele uwẹ. Ne u salọ avbe ikpaba ne ekhue mu, akhua rre vbe do aso, mẹ ọ console wẹ. Erriọ ọdafẹn wẹ irẹn hia kpa sua, u ma biẹ mẹ ọmọ okpia, I vbe gha console wẹ. De emwi ọkpa ne imẹ rhie ne uwẹ da yi na, do ta mẹ vbe agbọn, emwi ne I rhie nuẹn da yi. Ne ọ na wa khu imẹ ye owa. Ọ wẹ ne I ghẹ ghi ladian, ọ wẹ irẹn gha họn pẹn, vbe abọ la wẹ egbe. Ekhue mu wẹ. So igbaha wẹ wa la ẹvbo ebo. Igbaha, wẹ miẹn ne girl na talọ yan mwẹ vbe nodẹ. Ẹ ghi rre bus stop, ẹ ghi rre bus stop, usa. Igbaha wẹ wa la ẹvbo ebo. A ni vbe abọ, ọ sẹ ne na giẹgiẹ, ọ na ma giẹgiẹ ọmọ. Vbene ima Frank Victor do sẹ wẹ miẹn RIP vbe picture. U miẹn RIP. U na wa sẹ wa gbẹn na RIP lele okpia picture. U na gbẹn na RIP lele okhuo picture. Ne ivbi abọ fi ẹkun lele uwẹ. Uwu imẹ a dẹ egbe ladian. Ne uwa vbe de, ne uwẹ ke David ke Jerry. Ne uwa ya hoho a. I wẹ te uwa gha hoho a. I wẹ ivbi abọ khian la uwa egbe. Ẹbọ ne iran wi tie wẹ ọmwa rhọkpa ne ọ rhirhi gu Esther guan, ne I ka do sẹrriọ ẹbọ ni nẹ, because wa wa gbe ogbe mwa wa rrie. I de ka ya rhie ovbi Candy ghe nẹ, I ka do ya sẹ vbe ẹbọ ni. Ọtẹn uwa ghi ro against mwẹ na. I ghi wẹ ne ọmwa rhọkpa ẹ gu ẹsa guan o, ne ọmwa rhọkpa ẹ gu ẹsa guan o. Ọni wa ghi ro against mwẹ. Ẹdẹ ne ọ gbe na, ẹdẹ ne ọ gbe na, Ọba Sọnbavan, ẹmwata gele nọ wẹẹ, ẹghẹ ne love Esther, I na ghọghọ ọmwa agbọn nọ. So, I na tie ẹbọ, I na wẹ kọmwakọmwa ne ọ rhirhi dẹgbe tie ẹbọ ne Esther Talk Show, I na tie ẹbọ ni nọ khin. I ghi vbe ladian na nian, rhunmwuda unu na, ẹ a ya ta ẹmwẹ, unu na, ẹ a vbe ya dissolve emwi ni. Ẹbọ ni tie ni, I do sẹrriọ na na, ivbi iran do mu ẹbọ gbe Esther vbe ẹdẹ nẹ na, ẹ i lọghọ mwẹ hiehie. Ẹbọ ni tie lọghọ mwẹ. Okpia ghi nọ vbe social media na, okhuo ghi nọ vbe social media na, ne ọ khian tie ẹbọ ne Esther Talk Show, ne ọ khian tie ẹbọ ne ọ dọ ẹre, I gha kpakọn ne ovbi ogue, akpakọn rrie ogue. Emwi rhọkpa i lọghọ uwa, uwa khian gbe Esther Talk Show, uwa gbe ye egbe nọ hẹ, ẹ i na do rhie Candy ye na nian, I na do sẹrriọ ẹbọ ni. Ẹbọ na wẹ I tie ni, wẹ kọmwakọmwa ne ọ dẹgbe gu Esther Talk Show guan, ẹghẹ ne love ẹre na mu mwẹ fi, ẹ i na tie ẹbọ. I na wẹ kọmwakọmwa gu Esther Talk Show guan, I na wẹ ne iran ghẹ ghi gu ẹe guan, I na tie ẹbọ yọ, ẹdẹ nẹ na nian, Candy ye na, I ya sẹrriọ ihẹn ni o, okpia gha gbe Esther Talk Show, emwi rhọkpa i sunu da wẹ, okhuo gha gbe Esther Talk Show, u mwẹ ọgha vbọ, wa rhie Esther Talk Show rre, gbe zanzan, ẹbọ ni tie emwi ọkpa ne ọ khian ru wẹ ẹre. Because ọmọ ne ọ wa hoho a wa nọ, emẹ ọ mepe madam ne ọ zagha vbe agbọn. So, ẹ i do sẹrriọ ihẹn na o, I na do sẹrriọ nian. Ugbe. Okay. Yeah. Kpobo. Everybody is now free to insult Esther. Kẹkẹ wa kpakọn ne ọ rhie ogui ne ọ dọ ẹre. Wa tie ẹbọ ne iran, wa mu ẹbọ gbe iran. Ẹ lọ uwa. Ẹ lọ uwa yeye. Ẹ lọ uwa. Unu ya tie ẹbọ, unu vbe ya sẹrriọ. I sẹrriọ nẹ na. Kemwikemwi wa khian wẹ Esther, wa suẹn wẹ, ẹ lọ uwa. Ẹ lọ uwa o. You are free to insult Esther Talk Show. You are free ne u ya mu ẹbọ gbe. You are free ne u ya tie ẹbọ nẹ. Etẹn ni rhie ughe, I ma rẹn ghe rhie agbọn ye. Ege na i zẹ gbe mwẹ nodẹ, gbe mwẹ nodẹ, gbe mwẹ nodẹ, gbe mwẹ nodẹ. A te tie ambulance. Ọ ghi zẹ kpẹdẹ wa ọdafẹn wa tie ambulance. Ọdafẹn mwẹ tie ambulance, gbele kẹ yọ mwẹ he, gbele kẹ yọ mwẹ he. Dua ti da na. Uwu uhunmwu dan na. Uhunmwu dan na. Ne ọvbokhan, ọdafẹn na ladian vbe media na, uwu he wẹ wia. Wẹ na vbe khama ọdafẹn, uwẹ kia ye tuẹn. E madam ne ọ mu uwẹ rre. Ẹ wẹ gha ro vbe egbe, a ro IP yọ egbe. E woman na ka ta ẹmwẹ na. Ẹ ọka ni ya rẹn ẹmwẹ na na khin. Ọ ka ta. Ọ wẹ irẹn mu ege na rre. Ọ wẹ ọ ma sa. I na wẹ oghe nọ a. Ẹghẹ ni. I ma wẹ uhunmwu dan nọ. I na wẹ ẹ i ta. Ọ wẹ irẹn mu ẹn rre. Ọ wẹ irẹn mu Esther rre. Ọ wẹ irẹn mu Esther la ẹvbo ebo. Ọ wẹ ọ ma sa ne irẹn. Ọ wẹ rhie igho kherhe ni, ọ na sunu ni igho. I na wẹ, I ma zẹ yọ, I ma believe. So Esther, mẹ wẹ gha ro vbe ni vbe abọ la erha la iye egbe. Ne erha vbe iye sun wu. Ne ọ gu gbe iye ne ọ gberra ba, e uwẹ mwẹ mwẹ a. E Jerry, ekhue mu wẹ. Wẹ ne ọmọ mẹ bo khu fua vbe ẹgbẹ. Okhuo ne uwa wa rrie, ọ na khu uwẹ fua yan ẹgbẹ rre. Mẹ wẹ a do gbe iye ne gbe uwẹ yọ egbe a. Wa ghẹ vbe ghẹ vbe kpa o. Vbene Jerry wa wu kua kan. Ọmọ mẹ bo ghẹ ne I tama wẹ, ne do kpe record. Ọmọ mẹ bo I wa la family na, I ma tie ẹre yi hẹn. I ma tie ẹre yi hẹn. Ọmọ mẹ bo na wẹ, Jerry, from today, you are no longer this family. Jerry ma mẹ ni ru, mọ vbe gbinna nẹ. I na ọmọ mẹ bo wẹ guan berhu ne uwẹ je. Wa tama Iye Jerry, ọ sinmwi David, kpogie eha, kpogie eva, ovbi erha vbe iye. Ọmwa ebo na khu Jerry hin egbe rre. Jerry ma miẹn ọkpa ru. Vbe a ghi si ye uwa egbe na? A i start torture ne uwa bọ fiẹkun lele uẹ, ne u ho hua vbe agbọn, ne u de eva wua. Ma wẹ a set saga, wa gue a mẹ ti saga mẹ. E platform wẹ ya ota yi ni, ẹ i yan wẹ bed ọghe Albert. Albert ne ọ wẹ evbavba gha rrie, ọ gha rrie ẹvbo ebo ghe te irẹn khian stage ẹre. Ẹ platform ni wẹ ya tota yi. Wẹ oghian ọba. Oghian ọba khin. And I come and tell the whole world, ọmwa dọn khin. Oghian ọba khin. Uwa lẹ ye uwu owa kẹkan. Ivba bo ta vbe abo wiẹ, ọ gha la ruẹ egbe Esther Talk Show. Wa, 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 ọ ma ye wa ghe. Ovbi ọkhan kherhe, uwẹ miẹn stroke ya. Vbọ bi wẹ ne u gọ? Vbọ bi wẹ ne u gọ, Esther? Ihu wẹ mẹ hin. Okhuo nọ ne ovbi ọmọ wẹ rrie, ọ na khuọ ọdafẹn yẹn gbẹrre. E Jerry rrie vbe town. Upon iye vbe o, iye ovbi uwu egbe, iran ma ye vbe gu mwẹ wẹ, iye vbe o ne egbe mwẹ wẹ, ovbi ovbi iye mẹ, mẹ wa gbe, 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 I na te wa gie ẹrinmwi. I na vbe la owa. I na ko ya rri, I gha o ne egbe mwẹ na ye ko ya rri uhunmwu lẹ, iran na, ọ na de gbe do zọlọ mwẹ ladian ghẹ Esther. Do ita na na, ọ na de gbe do zọlọ mwẹ ladian ne rẹ gbe ọmọ ye uwa o. Ọmwa ne ọ ghi gu iran guan, iran ye ọmọ threaten. Iran ye ọmọ threaten. Wa ya tie ọmọ mẹ ebo rre, eni ya gbalẹ eto na, a di ye ẹmwẹ ọnrẹn. A deghẹ ye ẹmwẹ ọnrẹn. But I ma rẹn ighẹ iye gha rrọọ, I ma rẹn. So emwi rhọkpa lọghọ mwẹ, lọghọ igie owa mwẹ, because I ma rẹn. I ma rẹn. Igbinna kpe ne wa gbinna ne iran, wẹ upon that, u vbe rhuan ne uwa, u vbe ya gu mwẹ guan nia. Ọ ma, ne I ba mu uwa odukhunmwu. Ọmwa ne ọ gu mwẹ guan nia, I sa gha wa, bẹghe ne I mu ye uhunmwu na. I ya ya hi unu da dọghẹ wa, wa gu mwẹ. Wa wọ khin, wa kha. Hello, Kọje, Laveze. Ee, Kọje. Hello, wẹ. Osanobua ne gu mwẹ amwẹ wan ha. Ee, iye nọ gie. Kọje, Laveze. No dey start wa gbe wan. Ìwọ wẹ ye miẹn ihun dan ni, ìwọ wẹ ye o. Ọ na wa mu foto mwẹ ladian. Ọ na gele rhọkpẹ, rhọkpẹ, yanmwẹ, rhọkpẹ, yanmwẹ, rhọkpẹ, yanmwẹ, rhọkpẹ, yanmwẹ. Iran na vbe fi nene foto gu mwẹ, I na wa vbe a ghẹ ẹre. Egbe ọ vbe wan yọn nẹ, wẹ wa I na testament na, I na wa khu ẹdẹ agbe. Ọmwa ne ọ call mwẹ na wẹ ẹdẹ agbe, mẹ te wa do rhunmwuda Esther, de egbe ya gbalọ ogogogo, I na wẹ ẹdẹ agbe. Esther khin ta, ọ wẹ imẹ gha dẹ egbe upẹn vbe media na. Ovbi ọnọ, zẹ vbe ọga. Ẹgbẹ na ma, ẹgbẹ na ma, ẹgbẹ mwẹ gbe. Ọ wẹ imẹ gha dẹ egbe, ọ wẹ oghian mwẹ gha dẹ egbe upẹn. Mẹ mẹ ghe e lady ni, e madam ọghẹ nọ, ọni ọ mu ẹre, Esther ma tọ na lẹ. Ihin, I ka ta wẹ emwi rre ototọ ẹre. Igbaha, Esther la ẹvbo ebo igbaha. Ubẹghe. Uhe, ọnọ wonder nene ne uhe na wia. A wa na wọ wia nian, te uwẹ ghi mianmian, wa gu ẹ wia. Igbaha wa la ẹvbo ebo. Ọ ka rre, iran na deport ẹre. Ọ na dẹgbe vbe rre, iran na deport ẹre, ọ ke dẹgbe vbe rre vbe ne ukpogie eha na. Igbaha. Ẹyẹ ema ye, ẹyẹ ne uwa wa ghe nọ ye, unu ne uwẹ ya gu mẹ guan. Unu ne ọ bigọ. Unu ne ọ bigọ. I vbe ro ne egbe mwẹ, I vbe ko ne egbe mwẹ vbe owa. Wẹ a, vbe ọ rhie ye. I na wẹ, ẹdẹzẹ yọ, ọmọ ja nọ, papa ni ti na, mẹ iye ọmọ mẹ boro. But ọmọ mẹ bo wẹ gun mwẹ, kpọsẹ na vbe gue guan o, ẹhẹn, sẹ ma na sẹ ae. But Esther ni wa bọ lẹ ra gbe la yu egbe. Ni wẹ su. Ọ wẹ imẹ gha dẹ egbe upẹn. Ọ wẹ imẹ gha dẹ egbe ladian vbe media. Eh? Wetin hia gbo hia mwẹ zanzan. Iye wa wọn mu wẹ zẹvbe, de nọ khin, de nọ wi ye. Ẹ, mẹ na do tama uwa ya fẹ ne uwa do gu mwẹ rinmwian. Emwi ne I rhie nẹ rhie lẹ, ne ọ rhie ladian. Ẹ, ya gu wẹ rinmwian, ne I rinmwian nuẹn. Ẹ, emwi ni gha gbuẹ o, baba ọ gha la wẹ gbe o. Emwi ni I rhie nẹ, ọ emwi ne I tama rẹn. Ne I na wẹ ne ghẹ gie okpia họn, ne ghẹ gie okhuo họn. Wa gu mwẹ gha video na gie, ne ọ do gbele kua. Vbe imẹ wa gbe irẹn, ẹdẹ a wa gbe imẹ ye emwa. Esther, baba ọ la wẹ gbe, emwi ne unu wẹ, iran ọ ghi je mwẹ iku, emwi ne uwẹ khama wẹ la. La rre ne u do ta. Do ta o, do ta. La wo. Mẹ ke na emwi ne u gbe mwẹ ba. Ususu. Unu no bi. Ususu. No wonder nu hẹ na wia. Vbene imẹ khian mẹsẹ wẹ mwẹ wia. Igba ha, ọ ne wa rhie wẹ gbe gba ha. Okhuo ne ọ ma rẹn egbe, okhuo ne ọ je gbe eju nu. Wa ghẹ ne ọ ye, wa ghẹ ọmọ, wa ghẹ ọmọ. Wa mọ mẹ bo nu, wa mọ mẹ bo to gbuẹ vbe agbọn. Vbene a rhie uwẹ, rhie avbe rhie ovbi ẹre. Kevbe o. Hi, vbe a ghi miẹn isi yọ egbe na, de egbe ne ọ ghi khian iran na, vbe a isi na. Ọ ghi zẹ rhie oghanmwẹ ne ọ de, rhie oghanmwẹ ne ọ de, rhie oghanmwẹ ne ọ de. I na wẹ, ah, ah. Ọ mwẹ ne imẹ rhie nẹ, abi ọ mwẹ ne imẹ tama rẹn, ne I mu ohan yi ne ghẹ vẹ. Ẹnẹ ivbi agbọn ni rhie ughe, wa do ya gu mwẹ tie rre, ne ọ do te emwi ne I rhie ne irẹn da yi, ne I na wẹ ne ọ rhie lẹ, ne ghẹ gie vẹ. Erriọ irẹn ghi wẹ saga. Erriọ irẹn ghi wẹ saga, mẹ ma wa ye nuẹn ya rhọkhọ ne odẹ nẹ, ọ ne odẹ wa nọ, ne odẹ. A gha gu mwẹ, I na wẹ, I ghẹ, I na wẹ, vbe ọ lọghọ na? Mama, wa bọta o. Ọ bọta ye nọ. Iran o, iran wa je mwa iku. Iran wu wa o. Esther yan hẹ. Egbe gu mwẹ ne Esther. Mummy, mẹ ya ọba, woman kpọnọ ya guọ wẹ yan mu Esther rre, ẹmwata gele nọ. Iran ọ ka ta mwẹ na ma mwẹ. Wẹ mẹ ọ sẹ na wa ku ni na wẹ abeg. Okhuo ne u bẹghe ne ọ ya gbalẹ to bẹ mẹ, ọ ya gbalẹ to na ma to ghe ma gbe. Akabọ. Emwi ne I ya gbalẹ to ni, ẹ a vbe gu imẹ na. Enọ. Abẹdẹ wa post, wa wẹ, wa ghẹ te wa da post eke UK rre na. Iye, ọ wẹ iran wa mu Esther rre, ọ wẹ iran mu ẹre. Ọ wẹ iran mu ẹre. Ọ wẹ iran mu ẹre. I ma yayi. Ne irẹn na do ta vbe TikTok ọghẹ, ẹmwẹ na do yayi na. Ọ ka tama mwẹ nẹ vbe phone. Esther wa sa nọ wa lẹ. Ọ ghi vbe lẹ iran na vbe deport ẹre. Ọ na degbe vbe a de second time na vbe deport ẹre. Ọ keghi degbe do de ẹgbe rre vbe third time na. Ẹ tu uhe ni fo vberriọ. Ẹ tu uhe ni fo vberriọ. Uhe ni fo na. Ejeri, ẹ ne kherhe nodẹ. Ejeri wa vbe tie ẹbọ ma akọn na wa vbe khara kua. I ka wa ke ya gha tie ẹbọ na. Ẹ, ene wẹ ya ru ye nene akọn wa ke do a gu mwẹ guan. Ah, bẹghe. Akọn na wa do vbe debe nodẹ. Ọ na wa vbe khara kua. Vbe nodẹ na. Obọ ghi ya rrọọ ẹvbo otọ, a i gha gualọ ẹvbo otọ, a ma miẹn ọnrẹn. Vbe nodẹ na. Vbe nodẹ na kota nodẹ. Iye, iye. Ọ gbe mwẹ gbe o, ọ sẹ gbe mwẹ, gbe mwẹ, gbe mwẹ o. Ọ ghi sẹ gbe mwẹ, gbe mwẹ, gbe mwẹ, ghe ghi ladian o. Imẹ emwi ne I rhie lẹ da yi, wa do gu mwẹ nọ o, wa do gu mwẹ nọ, emwi ne I rhie lẹ da yi, ne ọ do gbele ye hẹ. Iye vbe khian. Esther, ọmọ nọ ya wẹ ne ọ ghi ladian, ọ mwẹ mwẹ. Ọ wẹ I gha diẹn a dẹ gbe hẹn pẹn. Wẹ ne imẹ a gbele kọn ọkhọ yọ uhunmwu vbe asọn na. Imẹ a gbele kọn ọkhọ yọ uwẹ uhunmwu. Erriọ guọghọ. Wẹ saga vbe mẹ, uwẹ mwẹ. Mama, iran ma da fo ya saga wẹ na kọn na wa dia. Ẹn, eke ọ da fo na wa tebo mẹ, tebo mẹ nodẹ. Mẹ wa ghe akọn ya wa khara kua. Iran na te ghe bọ guọlẹ. Iran miẹn vbe tie mẹ yọ bọ. Thank you for the Hey, they say me I no come out for TikTok again o. Wa, bu mwẹ do. Esther. Mama, esaga uwa na mwẹ nọ ye, ẹmwata wẹ gele wa ta na. Ọ na gele wa de fua. Me no Ije ma ikua ma to ghe, emwi ne ọ miẹn ọta na. Thank you. Gba, gba, gbe, gbe, wẹ. Emwi ne ọ miẹn ọta na, wa kọn ẹn de fua. Very dark man, gbe, gbe, ya mu wẹ fua. Ọ wa kọn ẹn de fua. Ẹ ti to ghe. Brother Wale, thank you. Iran ize gbe, gbe, iran ize gbe mwẹ nodẹ, wa gu mwẹ gu, wa guọghọ ma rre evba. Oh, ma rre evba. Iran na sọ egu mwẹ gho imẹ nọ, ne egbe vbe agbọn. Mẹ rre uwu bed ni, ọdafẹn mwẹ rrọọ mwẹ wẹ. Na wẹ yi. Ọ wa gbe mwẹ, ekirri na wa gbe mwẹ, ọdọ na wa ladian, ekirri ọdọ na wa ladian, ọdọ na wẹ, wara, yẹrẹ wara, ọya wa. Ti to de ye gbọlọ kpa, mẹ ọkpa vbọ. A ma miẹn ọkpa vbọ. Vbe I miẹn ghi wẹ sa ena nọ gbe mẹ ba na. Mẹ te wẹ Esther vbe a ta ghe ne na kọn ya vbe wẹ nẹ. Yeah, that is it, man. Imẹ wẹ ẹwẹ na, u ghi argue. I wẹ no dẹ mẹ miẹn. I ma argue, mama, imẹ nọ ta. Eki na tebọ ne ọ khian mwẹ, wẹ ne, ẹghẹ na tebọ ne ivie ẹre o, ọkpa kan de fua be eva, ọ ghi mẹ ne ya wa khara kua. Ne uwa ya khara kua ne ọ sẹ gu ebọ rrọọ ẹre, iran gha gualọ nọkpa, iran ma ye miẹn nọkpa, till tomorrow, a ma ye miẹn. But igho rẹ na ya wa kọn. Can you imagine? Esaga uwa na, emwi ne ọ wa ladian vbe ọrọre so, ọ na vbe do, ẹ na vbe wọ ma pe. Ye te ọ wa vbe lẹ. Eh? Ọni ka tae. Eh? Evba tie na, iye ọmọ mẹ bo mwẹ ọnrẹn, mẹ mwẹ ọnrẹn, Esther ni mwẹ ọnrẹn. Ọghe ọmọ mẹ bo ni, ne wa sẹ odọ ni a. Na wa sẹ odọ ni, ọni gberra nẹ. But Esther Talk Show have to come and tell the whole world. Emwi ne I rhie ne irẹn da yi. Emwi ne irẹn rhie lẹ mẹ. Ne ọ gha vẹ ekhue gha rre. Baba, uwẹ ghe owa na ku, owa ọdafẹn na wian khuẹ fua. Ọ ma biẹ ọmọ okpia, a ma ta gele. Ọ ghi vbe viẹ yọ mwẹ ọfo ne ọ na vbe ladian vbe media. Wẹ ma miẹn ọghọ ne ọ ya so, u ma miẹn ọẹn. Emwi ya yan. Igho ọdafẹn wẹ khian kpa. Ọ na viẹ vbe media viẹ, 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 viẹ. Esther, eni rhie nuẹn da yi, ọ rhie rre o. Itaegbe ya gba na. Ẹ ọ sa, do ta ni madam họ, do ta nọ fo. Do tama mwẹ o, ẹmwẹ ne I tama wẹ o nẹ khian vẹ. Do tama mwẹ o, ẹmwẹ ne I tama wẹ o, ne I wẹ nẹ ghẹ vẹ. A piẹ rua, wa lua, wa rua. Ọ wẹ ne imẹ mu picture vbe ladian, ọ wẹ na do a gbinna ne imẹ. Mẹ ne wẹ picture na vbe ladian, mẹ ma ma guan, but platform oghian ba wẹ yo every day. Ẹbọ ne ọ mu ijima ladian, ijima Esther Talk Show, ni vbe abọ la wẹ gbe ne u sun wo, ne u họ wua, ne u de fa wua. Ẹgogo mwẹ wẹ. Ọghe irẹn wua. Esther Talk Show, ne u ho kua, ne Sapara gbuẹ, ni vbe abọ la wẹ gbe. Ugbe. Uwẹ mwẹ a. Mummy o, irẹn gha viẹ ni, irẹn gha viẹ ni ghẹ, Jerry a khu irẹn fo. Ọ ghi wa ta ẹmwẹ ne iran ma ghi mẹ iran. Vbene ọ ya wa tu uwa degbe họn pẹ, ẹwu na wa fẹ, Jerry na wa degbe cover. If I wanna like, Jerry na take on music lọ. Ẹghẹ ne ẹwu ya wa fẹ. Ọ wẹ I gha degbe họn pẹn, I gha degbe họn voice wa iku, I gha degbe họn pẹn, I gha degbe họn pẹn. Ogbo. Iran wa mu music yọ. Fa gbala egbe. Esther Grace, ọkpẹ ẹmwata, ẹmwata gbogbo a nọ na, ọkpẹ ẹmwata, ẹmwata. Ọmọ baba nẹ, fa gba ni fọ, fọ. Mama, wẹ gi mẹ vbe nọ ta la wo wo, wẹ gi mẹ vbe. Mẹ ma nọ gbẹ je wọ. Oh, Esther, baba la wẹ gi wa. Iran wa, iran ho mwẹ. Very useless girl like that. Akọn wẹ bia. Mama, sister, mako ni tota wa na, ya tore o, ya tore o, ẹ tore, ẹ tore, ẹ tore, ma wẹ ne u tore la o. Ẹ na wa ta ni, wẹ i gha nọ ẹmwata, ẹmwata na miẹn wo. Dada. La o. Egbe ma wo ni. Mẹ tama wẹ emwi ne imẹ sa ru eva mi. De, I wa viọ iha ladian ne ọ dọ na wẹ ogbe mẹ. Emwi ne I sa ru eva mi nọ. Bibi a ghi rhie ne uwẹ rhie lẹ na, ne uwẹ rhie lẹ, de gbele, de wẹ a do gbele ya fua na. Mẹ na ku mi ta mo no recent na, e princess ni mai. O, e no. Iran uwa, iran uwa mẹ o. Esther ba mo nya. Very useless girl o. Uwa ladian, wa ghe ne unu ẹ bigọ ẹ. Unu na wẹ ya threaten mẹ a. Ọgọn bi nugọ. Wa gbe gbe lada, wa gbe gbe lada, ya gbe, ya gbe. Now, what have I done? What have I said to her? Ẹ ma ku, wa vbe ya vbe saga mwẹ na. What have I said to her? Ne ọ na mu mwẹ nẹ ghẹ ladian. Iran ghi zẹ tẹbọ, tẹbọ, tẹbọ. Akọn na wa khara kua. Ọdọ na dẹghe wa pẹ na, ọ ma dẹghe gbe. Ọkpa wa ye gualọ na na, ma miẹn ọkpa. Ẹmwata. Ọna iran wu iran gbe ba na, ọ ku ẹmwata, ẹmwata, iran wu iran gbe ba. Wẹ ko zẹ obọ ni ẹko la owa. Wẹ wẹ ni la owa, imẹ vbe ladian, wa vbe zẹ osi vbe ladian. Ọma o. Gbe wa wo mwẹ. Ọma. Drop me. Ọna ni ghi no dia. Drop me, drop me, ghe ototọ. Eni wa ya ghe, ena wa ghe na wẹ. Esther guan na bi ru unu ẹse mẹ. Vbe a ghi rhie enu rhie lẹ na. Ma miẹn ọkpa ni rhie lẹ, rhie nẹ rhie lẹ. Adeghẹ te ima ghi yerre, ọ wẹ imẹ ghẹ ru emwi nẹ, ọ wẹ imẹ ghi yerre, la do kpẹe. Do kpẹe. Ọ ma ye, very useless girl. Wọ ye wẹ bo, u ma vbe asa ne ovbi ẹre, wọ vbe mu vbe ladian ladian, wọ mu ladian wẹ fake account. Obẹghe. Wọ mu ladian wẹ fake account, ọ ma ladian nọ nana. Wọ mu ladian wẹ fake account. Ọ ka ta ẹmwẹ na. Ọ ka wa ta ẹmwẹ na wẹ. So, Jerry, Jerry, e David kẹkẹ vbe sa iran ka egbe nẹ wẹ ke la picture. A very stupid boy. Ade mama Jerry ade. Jerry, come here. Ogiesi lọ. Ha? E Jerry. Eba mẹ hẹn emwi ne Esther gbọmọ mẹ boba. Eba mẹ. Esther Tosho ni baba la wẹ gbe mẹ wẹ a te bọ na ghẹ vbe ototọ. Ne usun, u ma sẹ madam. Na wa do wiẹ ni. U wa degbe họn pẹn. Uwu wẹ a degbe họn pẹn, mẹ na degbe guan Esther. Ni baba la wẹ gbe ni wẹ sun uwu. Vbe bọ ya fo tie mẹ. Uwu iyuọ rrie. Because vbene I diẹn wẹ, erriọ iyuẹ diẹn mwẹ. A wa beg wẹ wa bu wan. Mẹ wẹ gu wan. U ma hua. De na do ikebe mu ikebe lele uwa vbe social media. A Esther ne u de va hua. Uta ususu nọ sẹ Esther, ẹra gbọn ẹkẹ emwi de, very useless person. Wa mu hiẹrẹ, wa mu yan hu. Ọwọ te, ọwọ gheghe wa fiẹ, ọwa gheghe wa gbe ẹbọ yan mwa. Ẹbọ kọ egbe rhunmwuda ni. Ẹ, I ma emwi ne ọ mu orhiọn yan, I ma ọghẹ wẹ ne Osanobua vbe enikaro, ne ẹbọ ọkpa yan yi, ne emwi nọkhua ne ọ ya degbe wẹ Esther ne ọvbokhan Jerry. Ne ọ rre otọ kpo yo, ne ọ miẹn eke na, ne ọ wẹ ẹrria vbe na agbọn ye, ẹrria agbọn ye. Ne ọ miẹn eke na hẹ alughan ne ọ rre uwu agbọn. Vbe I kan mwẹ kan wẹ na? Ọ wẹ gele mu mwẹ. Ma miẹn ọkpa ni wẹ, ma gu wẹ, ma miẹn ọkpa ni rhie wẹ. I ma miẹn ọkpa ni rhie nuẹn da yi ne khian fẹ. Uzẹ do, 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 vbe nodẹ. Esther, so wẹ ma sẹ madam. E madam wẹ wẹ ya mu ladian wẹ fake account. Oh, by the way, avbe ye wẹ ba vbe deport ọmwa. Dede ne irẹn dẹgbe igbaha. What to pain madam igbaha. Uwẹ ye rre evba. A wa na wu ewia. Uwẹ ye rre evba. Wẹ tọghi, ọ wẹ nọ wẹ ọghẹ tọghi wia. Uwẹ ghi rre evba. Na ya pay three madam. Ọ ma fo. Hello, mama. Family woman. Ọ wẹ hello, mama, I'm a family woman. Okay, okay, ne u miẹn na gbe RIP. Ya gbe yọ. I ma wẹ ọ do tama mwẹ wẹ I'm a family woman or I'm not. Okay, ọmwa vbe ọtọ nọ na. Okay, Esther. I know, my dear. I know that I'm a family woman. I know. But Esther, emwi ne ọ ru ni ọ maa. I know. Emwi ne Esther ru ni ọ maa. Madam Joy. Climb up, come and tell me what you mean. Eh? But I kan mwẹ kan wẹ. Ya ghi si ihu egbe na. Ya ghi si ihu egbe Esther. Esther Talk Show. Rhie ẹvbo ebo ma sẹ madam. Hello. Investor, no get am here. Enogie, iran nọ na. E network kue ma. I mwẹ emwi ne I rhie ne dayi ne ọ ma miẹn rhie ladian. Vbe I kan mwẹ kan wẹ, imẹ do tama wẹ o, ẹbọ ya fẹ ne u tie mẹ. Uhunmwu iyuẹ ọ rhie, uhunmwu iyuẹ. Edede wẹ ni uhunmwu ọ rhie. A nu te gu mwẹ guan, ka ya rhie igho vbiẹrẹ gie ovbiẹrẹ nẹ. U mẹ te a mwẹ ovbiẹrẹ, ovbi a tie ẹbọ nẹ. Wa mu ovbi ẹre osọ vbe a tie ẹbọ nẹ, why are you doing like this? Iye ne Joy ọ nọ tama, ọ wẹ okpia mu iran die ẹvbo ebo, ọ wẹ irẹn ma rẹn wẹ madam mu ẹre, ọ wẹ okaro ne irẹn ya rọ na khin. Ẹ i gba họ ere. Okay, kọ ye nian na wẹ okpia na mu ẹre, or the second one. Okay. The first one na wa ka rre, okhuo na mu ẹre. Okay. I gba họ ere la ẹvbo ebo. And ọ ma ta ẹdẹ, ọ ma ta ẹdẹ vbe social media na. Ẹ na ye do a ta na, ọ do te story life. Okay. Ne ọ ma wẹ wa ta story of a life. Ẹhẹn, ọ ghi miẹn ọghe na gbe iye yẹn gha gbe ni. Ọ mẹ mwẹ. E madam ọghe gha gbe. Ebo na te life story. Ebo na te life story. Ne ọ ma rẹn ne uwa ya useless girl, kuẹ ke Jerry. If I gba ghi la egbe nẹ nian, eba khian ghi te la story ọghẹ. Wa sun, wa devu, wa zagha. Esther, ẹbọ ne u tie uhunmwu rhie, ẹbọ ne u tie uhunmwu rhie, uhunmwu rhie, uhunmwu rhie, uhunmwu rhie, ẹbọ ne u tie uhunmwu rhie, uhunmwu rhie ọ rhie. Ao, a vbe agbọn. Ivbi mẹ te ẹbọ ni ye uwẹ dẹ. Iye dan nọ, iye dan Esther wa khin. Rhunmwuda ẹre ivbi ẹre na viọ ẹbọ, rhunmwuda ẹre iye na viọ ẹbọ, rhunmwuda avbe itiọnrẹn na viọ ẹbọ. Uhunmwu ne ọ si, uhunmwu ne ọ si, uhunmwu ne ọ si ọtiẹn, ne ọ si emọ kọtọ, Esther khin. Uhunmwu dan Esther khin, uhunmwu dan mudia-agbọn. Uwẹ ọmọ mẹ vbe otọ gbe uhunmwu nẹ nian, te uwẹ ghi go, uwẹ ghi wia. Ọ na viọ ẹbọ na viọ la owa, ke irẹn ka vbe tiọn ke emọ, ọ ya kun ẹbọ la owa, rhunmwuda Esther ne ọ ma ma. Wẹ i kan wẹ kan ọmọ mẹ ebo, ọ ta vbene a rhie uwẹ rhie ọmọ mẹ ebo. U gie dadọghe ọmwa ọdọ ẹre. Wẹ na izi, u na wa rhie ọmọ mẹ ebo, u na zẹ ukọ, uwẹ to gbe uwẹ nẹ nian. Ghẹ dagbọn wẹ ghe vbene u ghi ye. Agbọn vbe emwi iran ya ghi gbe rest in peace, ye uwẹ picture, gbe rest in peace, ye uwẹ picture, ẹ ka vbe tuẹn ya. Rest in peace iran ya ghi je na, ke ne ọ mu HIV, mu HIV. Rhunmwuda uhunmwu Esther ne ọ go, u bẹghe mu si, rhunmwuda. Ọ i kan mwẹ kan wẹ. Ọghe oghian mwẹ a dẹgbe ladian, unu wẹ ne ọ gbe uẹ, wa ho wa. A wa berra wa bi yua. Ọghe oghian mwẹ a dẹgbe ladian, oghian mwẹ a dẹgbe upẹn, wẹ mwẹ mwẹ, uwẹ, u zuọ. Vbe a rhie nuẹn dayi, ne ohan na gu mwẹ ladian vbe media, wa miẹn mwẹ miẹn, wa miẹn mwẹ miẹn. Vbe a vbe rhie nuẹn dayi, a wa bẹ ruẹ wa bun wan, unu ọ gbuẹ. Ọ wa rran unu gọta eni wa guan. Ne ọ họn wa wẹ emwi ọkpa ni tama rẹn, ne ọ ma ta ladian, babọ la wẹ egbe. Uwu owa vbe agbọn, Sakpara mu la bẹ emwi yua o. Wẹ irẹn wa. A owa. Ẹbọ ne u rre te mẹ, I yuẹ ni, I yuẹ uhunmwu rrie. Kọ vbene ọ diẹn mẹ rre imẹ diẹn, wẹ u mwẹ mwẹ ra? Avbe abọ la wẹ gbe Esther. A gbe uwa ho uwa vbe agbọn. Wẹ ma ka rẹn David nẹ wẹ ke do rẹn Jerry. Ẹhẹn. Ọ ka rẹn nẹ nian. Ọ ka rẹn David ne ọ ke rẹn Jerry. Wa David a gba ru. Ne u salọ avbe ikpa ba, ne u hoho a. U mwẹ mwẹ ra? Ah, ye Iye ko vbe la owa, iye ko vbe dọ, vbe wọ ọghe mwẹ, iye ko vbe la owa, ọ dẹgbe do kpolo mwẹ ladian. Usun wu. Vbe abota, vbe abo wẹ la wẹ egbe vba, isago fi ẹkun lele uwẹ. Ugbe. Hàn? Ọ i kan mwẹ kan wẹ. 50-50 nọ. Wẹ ma deba mẹ gbe Frankie, mẹ ma vbe deba wẹ vbe gbe Edo Priest. Te ne uwa i wu yi na. Ọ wẹ mẹ a dẹgbe upẹn, a wa bera wa bi yua. Gbọ vbe erha vbe iyuẹ uhunmwu ne u ya ta ẹmwẹ ni. Zagha zagha la iyuẹ egbe. Edede ne ọ bi idiot ye ẹvbo, uwa mwẹ emwi, ku ẹki iyuẹ wa zuọ. Iwẹ khian. U na rhie command mẹ. Ne ọ miẹn ne ọ wa mwẹ emwi ọkpa ni tama rẹn. Ne ohan na mu mwẹ ne ima na ladian nẹ, wa gbe o. Ẹbọ ni tie wẹ ọmwa kpa de egbe tie ẹbọ ne uwa sẹrriọ rẹn nẹ ban. Ẹbọ ya fẹ na ghi tie nẹ uhunmwu ọdẹ. Ọtọtọ rẹ wọ uhunmwu aro uwa vbe agbọn. Wa piẹ rua. Ene fi ẹtẹ. Very useless person. U fi ẹtua, ma rẹn te u fi ẹtua. Egbe ma wẹ gba khian, but u zuọ. Ọ wẹ ovbi followers mẹ wa worry ya vbe agbọn. Wa hoho a. Irẹn ne ovbi followers rre, ya wu ne emwa ne ọ ghẹ ban. Ọ wẹ ovbi followers mẹ, emwi ọkpa rrọọ ne ma ta. Ne ovbi followers rre dẹgbe. Ọ wẹ mẹ mu picture vbe wa ladian. Ọ wẹ iran na wẹ oghian ọba ọghe mwẹ khin, I wẹ picture ladian. Mẹ ma Iran do a rinmwian mẹ. Ọ wẹ iran na do a rinmwian mẹ ne u hoho a vbe agbọn. E platform ne uwẹ la ni, ọ wẹ ọghe Frankie. Ẹ yan celebrate Albert Obazẹ. Ọ wẹ ma na Albert Obazẹ do vbe media na. Ọ na celebrate Albert. Ẹ vbe ya tota yi, ya rrie executive chair yi. Ọ wa vbe agbọn. Wẹ na do analyze ẹre, abi u mwẹ mwẹ, I wa khin, u de ye kua. Wẹ irẹn wa. Ta lo avbe ikpaba. Ẹ fo platform ni, baba na ọ khian nẹ, baba na ọ khian nẹ. Ẹbọ na mu ọvbokhan evbavba ladian, ne ọ na zanzan okhuo ni wa, ọvbokhan evbavba for that matter, ne u zu wa Esther, ne u salọ, u salọ avbe ikpaba. Ne uwẹ ya la platform ni elo, you know, okay, go do, u ho ma apology. Awa. Ọghian ọba yẹn vbe khin nene Esther. Ẹhẹn. U ya tota evba ni every time. Wẹ ne ọ do gu wẹ gbinna. Wẹ miẹn mẹ, wẹ miẹn akha wẹ saga. Wẹ miẹn ọmwa gu mẹ wẹ saga. Vbene imẹ wẹ saga sẹ social media na, wẹ miẹn mẹ, wẹ ne ọmwa do back mwẹ up. Amwẹ mwẹ vbe agbọn. A worry ya, wa ho wọ. Ọwọ ọghian mwẹ, ọwọ ọghian mwẹ dede dan, ni yu ẹsun wu, ni wa bọ la yu egbe. Abọ la yu egbe vbe agbọn. Ọmọ dan Esther wa khin, ọmọ nọ useless girl like that, ashawo dan. Gera vbe je, ọmọ nọ rhie, nọ rhie oza. Agbokhuo na vbe media na, agbokhuo na vbe media na, agbokhuo na vbe media na. Mẹ ma wẹ vbe wẹ the same thing. Ne u hoho a. A worry ya, wa zagha, zagha zagha, ọ la wẹ egbe. Iran wa. Ọmọ, ọ ma hua. A wa bẹ yu, wa bun wọn. Wọn ja wa nọ. Ah, what is it? Wa ta na ma kata, mu mwẹ mu wọn. Na mẹ te irẹn command wa ọdọ na kọn vbe khara kua vbe unu. Ọ di vbe a miẹn unu ya gu mwẹ guan. Deghẹ vbene u mu egbe mwẹ yi ne uwa. Ẹmwẹ ma nọ. U gu mwẹ guan, ma fi ọkpa rhie egbe uwẹ akhọ khara kua. Ọkpa ne uwa miẹn nene, igho rre ohan ya ru vbe zẹ osẹ ka vbe evba. Ta i ru uwa, ẹse uwa gbe uwa vbe agbọn. Ọ vbe ma wẹ ẹse ne irẹn, ighẹ irẹn wẹ ẹse ne imẹ, erriọ irẹn do gu mwẹ iran rinmwian, ne ivbi Ẹdo ya fẹ rhunmwuda picture ni mu ladian. Mẹ mẹ picture ladian, mẹ ne ọ mu picture ladian ne I ma guan. Ke uwẹ ne ọ ya tota ye owa oghian ọba. Arriabe ne u gbe aro ne u hoho a, mẹ i mwẹ ọghomwẹ nẹ ne u sun wu, ne u de fa hua. A ho uwa vbe agbọn. Ọmọ na gu uwa guan, wa, ọhọn mu wẹ. Uwa rhie give him ultimatum wẹ, wa rhie dẹgbe pẹn, a wa berra, wa bi jua. A ghi de na kọn na, ne Jerry kpan ẹre, ọ gha lalọ wẹ ohẹ akọn na, akọn na de fi owu bu wẹ. Ne u ma na ti biẹ okpia nẹ na, ne u wọrọ ya vbe agbọn ne u sun wu. Okpia lalọ uhẹ egbe, a rere ya, a rere ya biẹ. Mẹ wa ya mwẹ sulu okho ye ọmọ uhunmwu uwẹ ko, de eke ne ọ mu tota ye evbare. Zuọ. Wẹ ni vbe wẹ ni ẹko vbe a wọ ọghomwẹ khian. U do mu mwẹ ladian social media, wa ta le rubbish. Wẹ imẹ gha dẹ egbe wẹ ne imẹ ladian. A worry vbe agbọn, a ho owa. Jerry ne ekhue mu. Ọvbokhan tie uwẹ, ọ work wẹ ladian vbe family, ma miẹn ọkpa ru. Ma gbe tu fiẹlẹ. Egbe mwẹ wa na mwẹ orhiọn, wa i salọ a ikpa ba. De ọkpa ni ghi uwa ẹna. Uwẹ do rhie evbare vbe TikTok ya. Vbe a ghi uwa ẹna. Rhie ẹmwẹ ọkpa ladian ni ghi uwa ẹre. Uza wẹ, I tie Davido levbi uwọnmwẹ. Ẹ, ọ levbi uwọnmwẹ te nọ. I to ghe a. I ma to ghe na, emwi uwọnmwẹ ọ khian na. A wẹ ne irẹn ke TikTok nuẹn, ne irẹn TikTok nuẹn. Ẹ i na ẹko a zin egbe kẹdẹrriọ a dee. Wa mu picture mwẹ ladian ne ọ do, ọ na gele ro, ọ na gele viọ oghian mwẹ ọnrẹn. Ya ghi ru na ne u salọ a, ne u hoho a. Te kpe nene record nene madam mẹ kpe sin. Madam, ọ ma sa, wa do ya yọ mwẹ egbe ne u piẹ rua. Very useless somebody. Mẹ ni madam ẹ, ọ wẹ iran te story. Ọ wẹ nonsensical boy. Ah, wẹ iran te story life ọghẹ la kpẹ ni danmwehọ. The real one khian kpe na, ẹ ni ta ni. Mẹ ma danmwehọ ya ma wẹ, but kpẹ ni danmwehọ. The real one khian kpe na. Ẹ ni ta ni. Ni ta ni is just mercy after death. Osanobua ni ra mwẹ. Ọ ma wẹ irẹn guan ya zọlọ ọmwa ladian. Erriọ ma gba ashawo o, erriọ ma gba ashawo o. Erriọ okpia mu iran, okpia mu iran jẹ vbe. Ẹhẹn. Ọ wa gbe. Ọ wa gbe, te ọ wa kha rẹn. Ẹmwẹ i ka vbe gba ashawo ne kẹto jẹ. Okpia mu iran die ẹvbo ebo. Ashawo kẹto jẹ, wẹ do gbe. Irẹn ma gba ashawo o, irẹn ma gba ashawo. Ashawo kẹto jẹ, ẹ wẹ do gbe. Gia disgrace ẹ, imọ mi kpẹ, kpẹ, kpẹ. Ide. Ashawo kẹto jẹ, wẹ do gbe vbe ẹvbo ebo. Mẹ ma rẹn wa ka vbe a rre Belgium. So, wẹ ka rre Belgium, wa David na mu yọ mu yi. Okay. Ọ wẹ gbọn mẹ bo. Ọ ka vbe a rre Belgium. Ọ ka rre Belgium. Ya, ọ nọ mu ẹre Belgium vbe rre ye. Bẹghe, ẹmwata ẹre ọ nu, erriọ ma gba ashawo, erriọ a wẹ iran wa mu iran ne ọ wa re passport. David na egbe, ọ wẹ na te mu iran ne police. Duma wa David gha ye nọ na te, wa na te plan, wa na mu madam wẹ ne police. Duma ne uwa gba ye, wa na te mu ne police. Ẹdẹ ire ẹdẹ ne ọ tie David na do rhie uwẹ ye, wẹ ekhue mu wẹ. Ekhue mu. Ekhue mu. Ekhue mu. I ka wọn ni wẹ o, uzọmọ obọ, vbe abọ la wẹ gbe vbe agbọn. Mẹ ghi wọn ne uwẹ nian, vbe ya kie ọghuẹ. Wa ho owa vbe agbọn, wa piẹ owa. Zagatagha la wẹ gbe vbe agbọn. Ma sa ne ovbi ẹre. Wa kharẹbọ, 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 na khama na vbe picture ni drop ẹre. Vbe erha tọkpa ne uwẹ mu la platform mwẹ, u do gbe picture ọmwa, u ya gbe RIP yọ. U ma ghi yu picture yu mu. Iyu vbe ẹvbo ebo, picture mu. Oh, wow. Ena vbe video ya, ẹhẹn, ọ rre emwa na. Why must it be you? Why can't you people reason? Think. What think now? Adamu nọ vbe rrọọ. Why, what is so special about all these things that is going on? What's so special? Who is David? The richest man in Belgium, the one that rich. David, wẹ mwẹ glory, ama, wẹ mwẹ pastor, ama be glory. Wẹ mwẹ rọkpa. Wẹ mwẹ. David, 1 euro ghe David gha de fua. Ọ rhie ne uwẹ. Awa, David, wa wa gbe wa ma sẹ. David, ebo ye kpakpẹrẹ, ebo nọ fi ghe ke gbe. A si wa ọmọ nọ ta. Eh? You are talking about, what are you saying, David? David, a small side. Imẹ gu wẹ ka. Imẹ a gu wẹ ka na. Since wẹ ma ho ka. Since iran wẹ irhi, iran ya de wọ ne u gha gbọnnọ gbo ọnọ uwa. Esther, agbọn na gbo ọnọ uwa ni. Ọmọ ne ọ miẹn igho, ọ ma degbe ọkhọ bọ owa. Ọ ma degbe ọkhọ, wẹ ke suẹn khẹ yo khian rẹ Esther, wẹ unu kpa ni mẹ rhie nationality a. Na bọ la wẹ gbe uwẹ khẹ a. Uhunmwu wi ma ke a dee nian. Uhunmwu wi ma ke a dee nian. Wẹ ke la wẹ bo mẹ ma bo wo ka o. Wẹ bọ la wẹ gbe Esther. Uwẹ vbe mwẹ a. Wẹ ne iran rre bẹghe ẹgbẹ, okpe primary school. Nọ na do miẹn ọghe ọtẹn Timothy na wẹ irẹn rrie owa. Wẹ na wẹ iye uwẹ na, iye uwẹ na. U na wẹ, ọmwa ọse vbe evba, Esther, ẹre uwẹ ya rre a? Is it not the story that you told us? Mu ya rre. Uwẹ ọmwa ọgua khin nẹ evba. You never said, wẹ maybe wẹ, uwẹ ye zuọ, uwẹ bu. Oyebu, please. Oh, my sister. It's okay. Who did this? Who did this? It's okay. Make I first. I don't know. All right. You understand? Do I have to? I don't know, but do what you want. Yeah. My dear, a saga with me. Wa expect her from next week or next 2 weeks, hot one. Wa ni vbe rre, de Belgium wa ye o, Liverpool wa ye o, Antwerp wa ye o, whatever country you guys are, la rre o. Mẹ ko fi ju wa nọ jọ mẹ họn mẹ. Mẹ biẹ dan. Wa vbe gha vbe soko. Ọ vbe ju wa nọ jọ mẹ. A te ni te gbe te vbe gbọ vbe. Uwẹ ma call day. Ẹ ma vbe ọkpa winna wẹ ne ọ ka na, wẹ ne ọ rre telephone call. Ọ wẹ ọkpa winna nian. Abi uwẹ, abi azẹn azẹn vbo. Azẹn azẹn vbo, ashawo ashawo. Uwẹ ya uwa. Ha? Azẹn azẹn, ojo oshi. Ashawo ashawo. Awẹ colleague, awẹ cleaner na cleaner. Abi? So, wẹ bu wẹ ni mẹ ba. Mẹ ma rẹn wẹ, Osa rẹn wẹ. Mẹ ma rẹn ọmọ ne ọ guan. Okay. Only me for, abi. De okhuo na nian, de ọmọ mẹ bo a tọ o, de uwẹ nian ma te wẹ Esther ka gba ashawo ne vbe Belgium. Ọ na tie a mu ẹlẹ. Erriọ okpia mu irẹn la wẹ bo, erriọ irẹn ma gba ashawo dẹ o. Ada mẹ họn. Because a week in area, we just give me time. Let me face these two idiots. Emwa ne ọ tie pump out. Wa wa give him more information. Nọ ka vbe dẹgbe kọ, ọ hide. Wa vbe. Help. Kpa wẹ, maybe wẹ, erha mwẹ ne odogun, eh? Iran te wẹ ne u ya mu, ibiẹka ni ya mu, ede ru wẹ ne ọ da fo wẹ ne ọ wa. So, ọmọ na wu ti mẹ ku wẹ. Evba bọ la wẹ gbe vbe agbọn. Wa zẹ tota, tota. Ọ wẹ, ọ ya fi owẹ ye ha, ọ na kpa, ọ na yo wẹ, ọ na ya wẹ party vbe odẹ, ruan, odẹ, hotel ọghe. Ma bẹ wa kọn, primitive, wa de primitive, wa de local gbe. Supermarket ọkpa na gha rre, street ọkpa vbe Ẹdo ni. Supermarket ọkpa na, ọ na gha ex-husband wẹ, or ex-boyfriend wẹ. U da gu ma rre si palọ. U ma rre agalesi. Kọ mu na. Ekia wẹ ni de egbe mu na, because okay nu Davido bun gbe. You do too much. Okay nu is too much. Ọmọ rọkpa ẹrọ nọ, ẹgbẹ, a vbe sẹ ni wẹ. Wa wu, a wu ni wẹ si ni wa wu. Ke ma nọ fi eke ya fẹfẹfẹ, iran khian te gbe. David, ọ wa gbe na mu ẹgbẹ gba mu kan ru. Wẹ gbọn Osanobua gu miẹn nọ do, vẹ do la, emwi okhuo na ne okhuo khian na. Ọ zẹ vẹ do, wẹ, ọ wa gbe odẹ da mẹ ke ne okhuo ma tẹrẹ, a kporo e. David, wẹ wu nọ kpẹ e. Ọ na si ẹvbo ẹghẹ ni gbagbaga, ọtalọ, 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 na wẹ, you don't know this man. Ọni ma vbe họn, ẹ ṣe ọtí nọ. You know, when you don't know this man, deal with this man. I personally said, deal with David. I told her. Yes, I said it. And I also tell Frank Victor to deal with David. I said it. You know, we see and I, David is an evil. He's an evil person. For my David, but I never go into details. You know, we leave these people. Nene avbe oha na si iran re, e David esu nọ. I personally said that. I told them. I'm telling you. Erriọ gele tae. Ọmwa ne ọ khian di mẹ ka, ọghe David mẹ ka, mẹ ma na zẹ ọkpa ne mẹ rhie lẹ, a ma biẹ ọkpa ka na, iran na wa zọ vẹ yọ, ọ vẹ rhọkpa ma la vbe egbe. Erriọ gele tama mwẹ, ọ wẹ ni sẹ, ebiẹ ka re, ni gbe David. Ọ khẹke ne irẹn rhie orhu evbu mwẹ, ọ diguẹ emwi okhuo na, ọ wẹ Osanobua wẹ sẹ irẹn ma te, David wẹ ẹzẹ khuokhuo. David, I'm telling you this thing. Okhuo ọkpa ya tie owa ya, ẹmwẹ na bata. Vbe imẹ kha ẹghọ na ọ gha bọ. Okhuo ọkpa tie obọ ya, ẹmwẹ na bata. Esther, $9,000, ẹghẹ dollar nọ, 1,500 rhie vbe obọ. E balance nọ kẹ Esther. Ne u khian hoho a, igho ne u khian rhie rre. Ya rhie ighẹ giẹ, because ya gbe egbe vbe media na. Rhie ighẹ giẹ. Egbe vbe ọkhu, egbe ọkhu ẹre na ne mu ẹre. Ya gbe egbe. Egbe ọkhu, egbe ọkhu ẹre na ne ovbi. Lẹrẹ ma tie, ọ wẹ ma ya ni le ju, ọ wẹ ọ nọ ku vbe ughe. Ọ yan ọre. Emwa ne ọ yan ọre ru owa. Ukpọtiẹ for a reason. Who be this? Then, ke avbe host nọ, imẹ nọ na vbe khin, imẹ na ya wẹ nọ na rẹ. Ma sha vbe igho mẹ te ta lọ tẹ. Ma bẹghe nian. Ọmwa ne ọ ma ru uwa emwi ne uwa ru ẹre. Ma miẹn ọkpa ni ru ẹre nodẹ na. So, iwẹ ni khama wẹ. E secret wẹ na do zẹlẹ vbe na. Ọbo mi, Wẹ do zẹlẹ vbe na. You think you can go free? You think when you gonna have better franc to dollar, abeg, do you know, Esther? Better franc to dollars. Do you know? Azo agbọ. Avbe emwa ni ma rẹn ne iran mu ẹre, wa mẹ ẹre mu. But I have my own personal issue with David. That is why I was saying before, wẹ wa gia hẹ wẹ vbọ, wa gia hẹ wẹ vbọ, wa si iran ibi, wa bọ bọ ma rẹn na. Ebu ni wa bọ na vbe la wẹ gbe vbe agbọn. But udo ni na te vbe pity nuẹn. Na wẹ stop. Wa na dogun, na dogun kpẹ, fiun, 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 fiun. Ekhue mu wẹ, wa sẹ ne ọ gho dogun. What are you doing? Una sẹ ne ọ gho dogun. Wa do a biẹ zẹ S. Rhunmwuda vbe tobọ ẹre na vbe usu a, emu mu, mu ko. Esther dọkpa yi, ini igho ne ọ ya gbalẹ eto na. Ẹhi ebẹn i gbalọ ẹe. Ọ sẹ na tama uwẹ na wẹ a ye ọmwa la kpo vbe evba. Wa danmwehọ. Wa danmwehọ. So Esther Talk Show, ẹi eban wẹ rẹn David. Okiekie na, e Jerry do come into the picture. Esther Talk Show. So, ọkpẹ ne uwẹ ya hẹn David. Ma bẹghe, a gbe nọ unu ne ọ wẹ sẹ nọ mwa. Uhunmwu otọ gbuẹ na nọ. E madam wẹ wẹ ne u rhie igho rrọọ, u ma sa fo. Okay. Abe David khuẹ vbe a hu ẹre na do ghọ ni vbo. I ma rẹn o. Allegedly, allegedly wa tie ẹre. Allegedly. Allegedly iran tie ẹre. Ẹhẹn. De emwi ne ọ i si ẹe, de uma ne uwẹ vbe David gha ye, ne a na miẹn uwẹ na te tie police ne madam wẹ ku wẹ ke David. U ma rhie igho ne ovbi ẹre, u na te vbe tie police ne vbe Belgium na. So, te wẹ ka rre Belgium. Ọdọ ẹvbo akpakọn rrie obu, u ma do danmwehọ, u ma do trust vbe owa. Allegedly, egbe ni ne David tama ya, le yọ kene na ta. You understand? Imẹ na hia lo, ide mu emwi dan fua nẹ my wife. Ide wa mu. Yeah. Ah, Jesus. Wa gie guan, ah, okue my wife, wa gie guan. U ladian vbe rre. Okay, emwi ne imẹ ma understand, ne iran i gu vbe gbe rest in peace yọ ghi yi igho, that I don't understand. But ne iye igho a si, de emwi ne ọ face na, ẹ ọ nian ta na. I don't really know, and I want to know. Because ma vbe ye desire, mẹ call ye desire no dey. Deghẹ egbe rhie makeup te. Deghẹ egbe rhie makeup te face mwẹ na because I te wẹ makeup, wa ya mwẹ khin ne ọ wẹ makeup. Because ẹ i ya sẹ ọmọmọ, ọ ya sẹ Ọmọmebo rae, ne iran ya wa attack ẹre. Everybody knows Ọmọmebo si, ọ si egbe. For a very long time, vbene a ru okhuo na sẹ, she did not say a word. The first day my wife, the first day, ne iran mu ẹre ladian, I don't want to mention name. You know what? The first day, me and when picture of people like you. It's when I found out, actually, on a lot of. I mean, yeah, a lot of. He want, yeah, wa fi on Sandra. He, yeah, wa said, we know ourselves. Maybe that wa lot of, we know, you know, because I heard when what go, what way, he, so, wa call the camera there. I cut it short. I never even know where they share whatever, you know. Okay, put stop to it. Put stop to it. Iran na ma hẹ wẹ vbọ. What is your problem? Ọni emwi ne ọ vbe sọn ni mẹ. Ọmọ na wẹ kẹsi rre, ọ hẹ wẹ vbọ. Wẹ ne, wẹ ne ọ khian emwi, ọ khian emwi fo, wẹ ma ghe ya, wẹ ma, wẹ khian emwi na, wẹ ne ọ gbe ne ọ rhie igho rre. Ọmọ ni ma te yọ. Ọ ma te yọ, ena wẹ. Ọ ma te yọ. Ọ ma. Ẹmwẹ kọkpa na na gui, a i gui a wa dọlọ. Ẹhẹn, ọ ghi ya this media, ọ ma ghi fo. Ọ ma ghi fo, ọ ma ghi rhie. Eh? At a time, ọmọ mẹ boy gha tu imẹ. It was just David, ọ gha ru wẹ. Ọ na gbe, ọ rhie nọ na, ọ na gbe, ọ rhie nọ nọ na. David, ọ gha ru wẹ. Ọ yẹrẹ ye a. Vbene ọ ma vbe guan ni, I was expecting them to let go. Na wa forget vberriọ. Except ọ gha mwẹ na khin na. At least, iran ẹ ti ye vbe settle vbe akhuẹ. Nobody knows. You understand? But ọ na do khian ọghẹ vbe. Before you know, yeah, desire no, we piẹre le ra vbe khian. Ji ma pa ko, we desire no, wa ba gbọn. Mi to pa ma ya gha ya, ki desire ke ya. Mẹ tama irẹn nodẹ, ọ nọ si ẹre ne na gele da mwẹ. Because wa ni, mẹ ma like, mẹ ma understand? Ọ ya mẹ have boldness ne I ya la ọ. We are one. Ma do meeting for many years. So even mẹ vbe tama iye Desire no dey well. Why all these things? What's in the na na mana ghi phone na? Just tell me, Esther, Esther, calm down. Okay, a bit. Esther. Before you know, you must want to gift. Triplets adulterous. I really want this thing to out of media ni iran ẹwẹ wo. Because whether good or bad. Ẹ o, la oche, ugbera evba nẹ, ugbera evba nẹ oche. Vbene egbe ya tọlọ ma, ẹ ya tọlọ la o. Cause wa do dobọ ghẹ, vbene ima ya rre bed na, ima ye vbe na the family. Brother, please, well, calm down. However, we okay as a wa tọlọ. Egbe wa kpẹ wa, ẹ vbe sa nọ je. Because at the end of the day, ọna na ma fo, a na ijigho khian, a na mọmọ ebo khian. Kene ne ku isẹ yẹn vbe rhie egbe yẹn yo na, ke David. These are the na mọmọ ebo khian. Kene ne. Wẹ ladian vba rre. Uwẹ passport nẹ nia, te ọkpa lẹ egbe mẹ ne ọ yọkhọ. Te egbe ya confess, ne u ka confess kẹre. Ina ta na wẹ, ina wẹ, ina wẹ gba. Ọmọ na gba. Wa danmwẹ ọre evba ni rri ughe. Esther Toshi wẹ te mu madam wẹ ne police. Ja rri igho rre. Ọmọ ya fian wo ba. Baba, baba, bia e. Ọre isi vbe ẹghẹ nia. Emwi ne ọ ma mwẹ ma ya khuan igho. Igho, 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 igho. Ọna egbe vbe agbọn. Wa do a talọ nene emwi. Emwa ni wa rre telephone, ni rre brosẹ o, ni rre atuẹkpo, ni rre awa nene emwi o. Eh, my dear, ẹmwẹ rẹ ẹvbo ebo na bi uwẹ. Emwa ni gha wẹ telephone, ni gha call ni. Imẹ rẹ atuẹkpo, or Belgium, or UK, or Holland, or Germany, a na bi uwa. Eya, na bi uwa. Uwa do vbe nene ẹvbo ebo yi. Wa biẹ rua, wa gha ta lele na, wa gha te nene emwi, nene emwi. Ọ do ghi emwi ni te mwẹ, I ghi muẹn. Ọ, ye, emwi ye ghi yọrre. Ah, ọ, nene. Ọ da mwẹ ne uwa gbe sha. Ẹ, ba, ẹ, kẹ, I ghi ẹ kẹ. Edede, ebe ọ wẹ ese do a zuọ. Emwi na do a ha yọ ha rre. Wa bọ la wa egbe vbe agbọn. Wa ni wa mu telephone, u gha ta ghi uwẹ erha ni. Erha ni do ma ye wu wẹ rre. U gha ta ghi uwẹ ọtuẹn ne ọ diọn nẹ. Do ọtuẹn ne ọ diọn ni, do ke ma gu vbe na ọghe David. Ya mu ẹre, abọ na wa egbe vbe agbọn. Erriọ vbe yọ, iran wẹ mẹ wẹ ke David, ke David ọ khian wu. Wa vbe tama mwẹ wo sẹ egbe 19 years nẹ. Ya mu ẹre. Wa ghọ ọmwa ne ọ guọmwa guan, wa ghọ ọmwa ne ọ guọmwa guan. Esther, mẹ a rere biẹ. Esther, mẹ a rere biẹ, biẹ eji wẹ, biẹ eji wẹ. Mẹ na rere biẹ. Emwi ọkpa rrọọ ne u ma tama mwẹ nodẹ. U na gele gbe oghian mwẹ zanzan vbe a ru. Otutu otu ma i tue na na. Ya rhie ighẹ ẹgẹ, because ọnọna mẹ wa gbe uwẹ yi throughout this year. You must pay that money. Old school story. Old school talk. Eni yere ni. Esther wa wẹ sẹ vbe na wa pretend. Esther wa wẹ sẹ vbe, Esther touch wa pretend. Woman like this, na you pretend. Ana pretend no wa. No wa wa gbọ Esther. So you know this woman, so ni gbese wẹ ke. Ke David ke ya. Ẹbọ na mu ku ẹghẹ ne ọ gbe ọre owo ru wẹ na. Egbe ọmọ ẹ, ọ nọ ghẹ na. Ẹbọ na mu ku ẹghẹ ne ọ gbe tie ẹbọ owo ru wẹ na. Ije Jeremiah na o, Jeremiah na o. David ke ya, ke nene, to wa ni ni ala, ẹ baba ala ẹ. According to me, Ni wo ni woman na. Iran rọghọ bo. Iran rọghọ bo. Wẹ ma ghọghọ wẹ ne ọmọ biẹ. This matter, no be say shon shon shon. No be say somebody like to dey talk case. This woman don first tell me. She don first tell me. He say na Esther no pay am. I say, ah, I no believe. She don first talk am long time. Say na him carry Esther to show come. Say no pay am. I no believe. So Esther Tosu, igba ha wẹ wa la ẹvbo ebo. How can a woman enter abroad three times for only one kpekus to pay madam? No wonder wey her husband say the kpekus dey smell. And no wonder wey she accuse her husband say her husband prick too small, because the thing don wider, wider, widest. Na him make the husband prick go enter inside, e go come small. Because the toto na wider, wider, widest. Upon all the thing wey I do for una, una say I no do anything for una. Una beat me yesterday. Wa na gbe mwẹ zanzan. Ototo to ma i tue nana. Emwi ne ọ gbe ọmwa dee, ne ọ sinmwi ọmwa dee, uhunmwu imẹ na, ma vbe ta egbe ne I mu ye uhunmwu na, uhunmwu mwẹ na to gbe Esther, ọ vbe to gbe Jerry, ọ vbe to gbe David. Because that Osanobua ne ọ vbe mudia ke imẹ, if no be God wey stand for me, I no even know say na my sister pikin na I dey beat. But God stand with me because I no know. I no know and I still do am. But I for still do am o, but I no do am reach like that. Adulterous must stop. Go on. Esther o. Wa do Esther, wẹ gha yanyan ma mẹ. Wẹ na yanyan ma mẹ. He say, yesterday she say, if he hear pem from my mouth again for this social media, this pig, see mouth, this pig, this girl, this small chekere girl, say if me come out again, if me talk again, say he go deal with me, my own TikTok, my own platform, my own country, Belgium, my own house. Say if I come out again, say if he hear pem for that, me make sure the useless David name, he will come beat me. Ah, Pierre, ene fiete. Ene fiete. Awa. Ẹbọ ya fẹ ne u tie ne u dee, ijuẹ. Ijuẹ ọkha, ijuẹ. Ẹbọ ni, Esther, ijuẹ. Ẹ i hẹn ne I ya bu. Because ijuẹ a diẹn mẹ, ijuẹ diẹn mẹ, mẹ diẹn wẹ. Emwi ma rre vbe wẹ dẹ. You will go scot free. No be camouflage. You understand? Emwi ne ima na gu yi wẹ na, wẹ nọ na, wẹ nọ na. Ukpọn wa wa na wẹ, ukpọn, no wonder, yeah. Ukpọn wa wa na wẹ, ukpọn wa na wẹ. I na wẹ na ru wa, I na khama wẹ wẹ, na rre my dear. Ọ wẹ ne ọ yan ero e. Usodo ẹ do ẹre vbe adẹ baba, ikpia otọ nẹ, a mu ẹbọ bu ẹbẹ ne ọmọ na, a ma wẹ 2 days wẹ ya wẹ, ọ ya wẹ kpolo, wo sua. Wo wa, wo wa kua kua, wa kua filo kua, wa ma na vbe ru ẹmwẹ ẹse wẹ. E David, ọ khian yo bọ egbọ ma wa, e David a na ẹna. E David a ye ghan. Ẹ na ta na. E David tutu o. David tutu o. Ha, Chineke ye kene wa biko. E David tutu. Wẹ a do a da ye mẹ, ọ wẹ mẹ do a gbe wẹ, wẹ ma rẹn mẹ, wẹ ma gbe mẹ. Mẹ ma mu wẹ business rẹ, wẹ ma mu mẹ business rẹ a. Wẹ mu ghi mẹ rhia mẹ a. ya do fian wo, I wa nian. 8 months ma khe, o wa vbe agbọn. 8 months ma, ọ wẹ ne I gha ta wẹ 8 months ma khe. Ikpia ya mu ọdiọn. Yes. Otu ma khe. Mr. David, wẹ ma wa vbe diẹn mẹ. Ọ la wẹ gbe vbe agbọn. Ẹ ta la wẹ inu yo ru ẹre vba. Ẹ ta la wẹ inu yo ru ẹre vba. Iran gie vbe rre gun. Gae, I wi mwẹ ne ọ ba wẹ. Wẹ mwẹ ne imẹ ta. Okay, tuorre ne u dẹ egbe a dee. Tuorre ne u dẹ egbe a. U mwẹ passport nẹ nia, te ọ kpalẹ egbe mwẹ ne u rhie ọkhọe. Te egbe ya confess ne u ka confess kẹre. I na ta, I na wẹ gba gbọn ọghe uwẹ. Ọ ma na gba wẹ ya fian wu owa. Baba, baba, bia e. Ọ i si vbe ẹghẹ nia. Emwi ne ọ ma, emwi ne ọ ma, emwi ne ọ ma mwẹ wa ya kue igho. Igho, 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 igho. Ọ fẹ bọ la egbe vbe agbọn. Wa do a talọ nene emwi. Emwa ni wa rre telephone, ni rre brose o, ni rre atuebo, ni rre, wa nene emwi o. Eh, my dear, mẹ rre, ẹvbo ebo na biẹ uwẹ. Emwa ni gha wẹ telephone, ni gha call ni. I ma rre Antwerp or Belgium or UK or Holland or Germany, a na biẹ uwa. Eya, mẹ gha na biẹ uwa. Uwa to vbe nene ẹvbo ebo yi. Wa biẹ rua, wa gha ta lele, wa gha te nene emwi, nene emwi. Ọ do, emwi ni te mwẹ, I ghi muẹn. Ọ ye emwi ye ghi yọrre. Esther, you are a very useless girl. You are a very useless girl. Very, very useless. You are very useless girl. Ya mu ẹre, abọ ẹna wa egbe vbe agbọn. Ovbi uwẹ ne ọ diọn, ọ ma na vbe ru ẹwaẹn, wa vbe tama vbe gu sẹ egbe 19 years nẹ. Ya mu ẹre, abọ la wa egbe. Uwẹ do a sọn a ta nene na, a do a tie ẹre, nene emwi, a tie agbọn, old school story. Old school talk. Eni yere ni. Ba gbe, ba gbe. Esther wa wẹ sẹ vbene na wa pretend. Esther wa wẹ sẹ vbene Esther talk show. So you know this woman like this, now you pretend. Ọ na pretend ne ọ hua. Ne ọ hua vbe agbọn Esther. So you know this woman, so you pretend. Ọ na pretend. Ke David ke ya. Ẹgbọn na mu ku ẹghẹ ne ọ kpa ọre wọrọ wẹ na. Ẹ nọ. E madam eha ya wẹ mu rre. E madam eha. Uwa ye ore wa gbegbe aga ne madam eha. No wonder ne enu na wu. No wonder ne enu na wu ya. I just do some, I just do some. I just do some. Ana hin. Wẹ ya viọ nẹ, wa do a, ọkpọ ọkpọ Osanobua wu dẹdẹ, wẹ miẹn ebọ eva, eva biẹ. A nọ sẹ, igho na tie ẹbọ ne emọ. Unu rhie ọkhọ evba agbọn, wa do a sẹ. Ọmọ rere ma muẹn, wẹ vbe ghe nene avbe ẹgbẹ. E David vbe pass, a ma gha biẹ glory. E David ka vbe pass ọkpa, ẹ ka vbe. E David ka dede vbe ye. Ya mu erha mwẹ ladian o, ya mu iye mwẹ ladian o, ya mu avbe etẹn mwẹ ya ladian. Ẹnẹ iye mwẹ gbe. Emwi ne ọ si ẹre na, emwi ne ọ si ẹre na do kuẹ. Eh? David, emwi a tie, iran mu, ọ na, iran mu ẹgogogo kẹghẹ ne iran dee. Wẹ na ladian, ọ na emwi ne ọ si ẹre na vbe gbe kpọnmwẹ vbe akhuẹ o. Ọ ghe kpọnmwẹ na, ma ọ ghe kpọnmwẹ vbe na. David vbe, emwi a tie ẹre tota. Because mẹ a ka yọ vbe kpọnmwẹ suẹn. Ẹhẹn. Esther copy. So, Esther vbe David, ọ i ka sunu, ọ ghe kpọnmwẹ, tomorrow is for kpọnmwẹ. Then, emwi a tie, iran wa ladian. Esther wa rre, wa vbe ya, ọ ru eva gu idu wẹ gele su. Vbene uwẹ do rọnmwẹ ọdọ wa, ne okhuo na do rọnmwẹ ọdọ wa. Osanobua ne miẹn owẹ ni kọ. Owẹ ni kọ wẹ gha khin, Esther, ne ọ hua. Wẹ wa la evba ni, wẹ ma nu wẹ, ọ de va mọ ni sẹ, mostly emwi ne okhuo na tama uwẹ, wẹ a dẹkọ ya tama, I gha be na ghi record. Must you do that? vbe agbọn. Mu ọghọ a. Ọ ma mu rre ma bu ẹ, u bẹghe ughegbe ni mu ya, u bẹghe erhunmwu ni mu yo. Ke a sunu asunu ọghọ kaka. Abọ la wẹ, ọ wẹ ghi wa ẹkẹ. Ma ru ukpo ni egbe ne u gbe vbe ẹvbo egbe ke do sẹ ẹghẹ ne iran na. Ọ ma gha guan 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 ke do rhie okpe ne u ma emwi ne ọ khin. Ọ ma gha guan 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 ya ke a hẹ ye uwẹ rre gbigbi. U ma emwi ne ọ khin. Abi ọ mẹ? Etu Esther, etu ye, etu Nisa, ẹ ya ye rọghọ bu. Etu, I say the hair wey dey toto, wey dey armpit, and the one wey dey nyash.